24 школасонть алкуксонь пелькстамонь ойме. Ученик года пелькстамось пурнась 42 ёроков тонавтницят весе ошонь тонавтнемань кудотнестэ. Пелькстамонтень 20 иеть, те иесь сонзэ туртов юбилейной. Паротнестэ парот, регионъютконь, весероссиянь ды раськеютконь олимпиадатнень изницят, сеть, кить сайсть сатовкс шкинемасонть, спортсонть, научно-исследовательской важодемасонть, течи ёвтнить, кодат мельть эйкакштне бажить топавтомс, мезе ланга арсить ды кодат важодема таркат кочкить. Кочкавсть ламо школат, почти 7 школасто састь участникть, 42 школасто састь участниктне. Те конкурс ащи кавто пелькст. Васенде те ульсь заочный этап, зярдо шабатне максызь портфолиостнэнь, видеороликт компьютерс этой сайтсэст путнесть. Вот. И течи очной турсо, косо ютавтовсть кавто пелькстамат. Не пелькстаматне пек эрявикст, пек важность. Васенце пелькстамась те шабатне азандсть, кода не кочкасть эсест профессиятне ланга. Ведь содамс тень, что профессиятне сейчас пек эрявить, и уже вейксэце, кемеце, кемевксэце классто шабась эстензэ кочкай кодамо-бути профессия. Вот тень ланга течи пелькстамосо кармась васенце конкурс. Валдо мизолкс ды содамочинь вешнема, ванькс седей ды дивавтыця маштомачить, вадря кой ды изнявксонь мелесь. Даниил Железнов, нилеце лицеень тонавтницясь, ёвтни сехте покш бажамодонзо, арси улемс инженер-конструкторокс. Те тевенть топавтоманзо ушодызе уш нейке школасо тонавтнемстэ. Сон яви мель физикантень, математикантень, астрономиянтень, вечксы рузонь келенть ды литературанть, сёрмады исследовательской важодемат географиянть коряс. Даниил ошонь ды республикань олимпиадатнесэ эрьва иень изниця. Сон парсте тонавтни, эрьва косо эрси, ловны, пек паро цёрась, вадря ойме ломанесь. И минь течи сонзэ кисэ ризнэтянок. Те ризнэмась аволь ансяк сцена икеле вандано, зярдо сон прясонзо невти. Не ризнэматне ульнесть зярыя чинь перть, чокшнень перть. Минь Даниил марто аштинек, важодинек, минек цела истямо пурнавсть истят ломать, ветешка ломать, конатне сонзэ эйс, те вадря цёрантень путынек мельть и лездынек сонзэ паро тевсэнть. И арсетяно весе сонзэ карми вадря, вана сон ютызе васенце пелькстамонть, весе лиссь, учотано, седе тов карматано кисэнзэ кирдеме кедь. Мазыйть, превейть, ёроковт, пешксеть покштояк покш мельсэ арсемасо ды содыцят, кода неть мельтнень топавтомс ды нолдамс эрямос. Сынст проектэст ней ансяк экспериментальнойть. Вишка ваныцятне-вешницятне арсить, курок сы шка седе покш тевтнес. Ёроков эйкакштне а бажить лоткамс теезенть лангсо, сынь арсить тонавтнемс, касомс кепетемс седе тов, мелест улест лезэвекс тиринь масторост туртов. Ошонь пелькстамонь васенце этапсонть кочкить 10 ломанть. Омбоце этапонть мейле карми содавикс изницянь лемесь. Сон пельксты ученик года республикань этапсонть Саран ошонь кисэ. Екатерина Евстигнеева, Владимир Ильин, Од пинге программась.